Conas agus fáth a chóirde fáilsaí roibisteach go dtí an fís anseo lumsa ón P ó Murchú son na Gaeil Óga agus imimechéanta inniu tá Ciarán Dunbar scríbhneoir agus iriseoir atá tar éis leabhar snasta a chur amach Síolta Pobail Ghaeilge uaire agus na daoine a thógiad agus tá na Gaeil Óga lúte sa leabhar seo. Ciarán, níos agam ar bhaile beagáinín eolais a thuairt doing fuatain agus cén fágur bharta tú an leabhar seo scríobh. Okay, gur míle mai get oins je dulstís, wel mar a luúún sin is iriseoir mé gepríomha ar a drochúir is iriseoir berla mé a bríam trí van a bhéla is eolaí atá le fad an lá ach bheh éithne ag pobl na Gaeilge ormsa seans marialtar na PC dhéanamsa sa Gaeilge ó am go chéile agus ar nóiche bhí me má go thóir ar an nuchtán géilscéil a bhhar a fiú trí mbliana harfa jaimliana ó hin. Bhí spéisio gom a rins téimi maidir le hiiriseach na Gaeilge téimi ar lé a bhain le marachtail na Gaeilge mar hanga is dócha mar chéadteanga agus mar hanga taulaí agus mar sin dé agus ó chiad hosí meise a gcearcar scéaltaí Gaeilge bhí má gcónaí géirí an barna idir an béalgra agus an graag tá go daoine den Gaeilge. An barna idir sin agus an réaltacht mas féidir leat, mas féidir sé sin daoine tréigent na Gaeilge choscipi agus is féidir sa réaltacht. Daoine Gaeilgeoirí mór le rá a tógadh le goid páistí le Labhair Eoin agus mar sin agus fiú agriochtaí Gaeilge roiána flanana agus bhí seasta a dhéanamh a cinnal i gobbar go dtí gur seach ach ní ar son físe ar lé nó ar a gola dro ar lé agus bhí me sé bhuaí me sé go raibh sé do rúglas ormsa arc ar na scéaltaí sin agus arc ar na téimi sin agus mar sin dé agus cínta ar bhalla fágann sé sin me sé ar a taobh muoich mas maiile nó ar an nimel ach tá me cinnal sásta an stada sin a úsáid ar las na Gaeilge mas féidir trín a bheith ag garc ar na téimi móra sin a síl na Gaeilge agus ar bhallach is an síolta sé rud atá gceist le síolta na mise garc siar ar fiche bblion de iriseoireacht Gaeilge ar nóiche is mór go leor agus tá go leor a gceist an sa leor ach sin ceanna rudí tíbhíirte is dócha. Well, beidir gnéir duine ára nachhfuil an iiri sin ar ólas acu faoi cuasaí sa Gaeilge cluisi mé úanta plan 5 bliain strateis 5 bliain don Gaeilge agus plan éagsúla don Gaeltacht ach nachhfuil Gaeilge an leabhar sa Gaeltacht a gcónaí nachhfuil scolanna agus féilte agus imachtaí táirla trí Gaeilge i gcónaí sa Gaeltacht an cén fágur chóirga mé mí spórtha faoine le héit mar Gaeilgeoirí mar Gaeil. Well, tá is i céad dal síos tuise sin fíor agus go hairí inis gur chunamara tá pobl de 10,000 duine a caint nilig go fáil agus sin an pobl réaltacht is láidir a bhfuil agin agus tá réaltacht agus tá Gaeilge láidir go leor in san fuinte sin in san áit sin tá feibantí an san háteach a dhéile trí chéile. Ach de na soch an ggólaithe seo na daoine a dhéanam fistrachán ar an teang is sa phobail agus ar a hat sa phobail. Tá na Gaeilge a banc fiús na Gaeltachtaí is láidre agus tá scéal céarna teachtú iriseoirí. Is sé sin ar chúiségan nach bhfuil muinte na Gaeltachta a tógadh le goid den chuid is mó a tógadh le goid páistí le Gaeilge a héiliú. Nes ar bhalla bhí sé sin atar ó gcónaí. Bhí daoine muinte na Gaeltachta gurí arid bearla agus is féidir a thuirt de goid páistí ach bhí arid neart ag an Gaeilge go fáil nach raibh sé sin an ábhar buamh dar nóiche am le linn me héal haon chailmuid Gaeltacht Hebráidearan, Gaeltacht Ráchra, Gaeltacht a chláir go leor aitach is mar sin bhí an maith seo a tarlú a gcónaíach bhí muid cinnal
sásta gro Gaeltach chunamara hir chonol agus atach eile gro sin agin na gcónaí ach is fear go bhfuil buil an duna Gaeltachtaí sin agus nach mé siad mar atá tíbhtíad a charama Jaim Léana na fiche bliana ag gan am cearna tá go leor ibre a dheanú ar na Gaeltachta agus tá go leor ibre a dheanú ag gan am cearna beidir gan near daoine bhil tá hosí cuasaí staire tuamas ceiricéad blian ó hen ag féinniú ag gunne na Gaeilge agus nach ró nar amsí muid bailach hon na fórsaí stairiúla sin a stopú ar bhela a síolta dearcmeise ar phobail a dúirt ceart go leor sin na fórsaí staire polítiachta cultúra sin mar atá seaí muid tíb an muidáfa. Ar bhela mar arcan muid ar go measc a tebi is dócha ach tá Gaeltachtaí agin ach tá feibantí ó hiú teanga agus socialta dis sa Gaeltacht agus sin mar atá agus sin rud a deardaoine ar talú sin rud a dear irisúir sin rud a dear sacthangólaithe de ceann na réití agus ar sin agus nílas go an réiteach é mar sceartach ceann na réití agus lutar is a leor na dearcú Jesun fennel an falsanní a fórbáar na malh. agus an ceann na réití a bhí ige na bóg siar ag an Gaeltacht, go siar he go is aineach, go siar he gendervan agus sin agus rindíní sin agus rinn siad maichas agus tá sé sin a leanúint leis docha tá chéan Gaeilgeoirí siar gcónaí an éipetágad an sin nach chuin na puistan. Seans go mé féidirachtaí an leis an choras zoom an is gur féidir le daoine gobar sa Gaeltachtaí san na Gaeltachtaí tásúla go mé dar lamsa go pásanta agus ní rúirt me is síolta buine sé seo leis an chéad leor eile mas máile ach tá gá ré agat bunaí pobl san áit na bhfuiltó nó go siar. Agus an leabhar seo síolta tá sé bunathe ar ar na pobl sna cathracha agus na háid bhíon tú nachfuil sa Gaeltacht san Gaeltacht nó sa Gaeltacht mas mallat atá cinálí na chur pobl éagsúla ar bun tá roinnt luniachtaí a gceist tá roinnt dramana i món sais idirchais agus cinál stuff síolta obair óige agus rudí mar sin ach is tócha gur ben rud is sunraí ar fad faoin leabhar ná gur bhfuil nóta dóchais ag rit tríd ó hús deire mar nachfuil tú díú doirí a chomór sin ar an taobh. Dúilteach an scéalach tá rá bhfuil tána samplaí seo ann tána háitina iondacha seo. Agus tá roinnt na háitina beidir go meach trá cluiste rointíní orthú ach an beidir náit is suntasaí ar fad ná áit mé ferste ar bhanam Gaeltacht bóthir seo nó pobl ferste áit bhfuil rá hachas fihan ó mar sin de phobail is luniacht thógad na tithe iad féin agus is pobl Ghaeilge tanú agus tháinig go lán rudí eile asú sin agus deirta go méidir go spreag sé sin a bhí óchan áirithe ar an Ghaeilge i mé ferste freisin ach tá sin is unrú gur bíad bóthir Gaeltacht bóthir seo na heisimlóirí an seo. Beidir an bhéfah beagání níos mó ráling tú sin. Well, si céad siad bhfuil am go siar fan sé dúirt tú cínta tá dóchas sa leor. Mar bhuahí me se le Jaim Léana nóas agus mar sin dé maidir leis an díoscúrs a bhain leis a Gaeilge. Gro sé chur bheith dúilteach ar fad. Sin mar a bhuahí me sé garcar mar irisúir agus thuil me sé bhil tá scialtaí dearafacha an. Agus an choramas a bheith an agus an rud a hiagfáil ar an omlan, bhfuil caithí muid an scéal omlan a hiiscins. Tá tú darcha den orsa an agus an tú gealt an orsa an. Agus hí me sé gur sin riachtainna, agus hí me sé faste go leor samplaí an de jaachlachtais agus de afhuachan nach ró sacthangólaithe na Gaeilge. Sásta arcairt mar tá siad cinál Chomanta don scéal mar a hiictar dofa é scéalta de bha agus de bháis agus mar sin de. Níl sé sin omla tá sé rubbog níos cásanna sin don náithe. Ach bhí me sé géirí na scéaltaí sin a inse. Cínte bóthir seoid sin an sampla is fearr. Sin an sampla is fearr dar lomsa de abhuachan na Gaeilge
riú. Nis tá hála go leor rudí deara facha an ábhuachan na Gaeilge agus deanamid fusin. Ach, maidir leis an sampla is fearr agus an sampla is éfachtaí agus an sampla is mó aró cheannach aige is sé bóthar seoid an sampla is fearr. Níl áras agam faoi sin agus is féidir le daoine an sinna leo sa leor. Nis, ní rún bóthar seoid ar bhealach mar scríbú leor faoi tuamas fiche bblion ó hin. Rinne sé iarach scríbú bóthar seoid bagan níos fuair cúisín an leor sin leor le Gabriel Nigéir agus scríb Aidan McPolan rins alt an réaltach ar Gaeil phobal bóthar seoid go leis céal. Ach bhí sé sin in a chónaí an mar sin Haró sé sin ó fuair chúiseach sin agus rins chlárachaí televíse agus mar sin de. Ag an am céarna teithniugam sa réalagóirí am farste agus ní bheith fis acu cá bhfuil se. Ach mar dúirtún sin is pobail dlúphobail lonaíochta scéim atá. Tugann siad héan an scéim ní Gaeil pobal ní Gaeil phobal ní Gaeltach ach an scéim agus tá ga hachas fiche an leabhar na húra nílíonn spás acu fáis ach bháin beidir go de jocolón tihí in átacha eile in neice lá cheannach. Ach tá ga hachas fiche dlúphobail atá leor an gachtain an Gaeilge agus tugann gachtain a gcuid páise le Gaeilge an. Hannig bóthar seoid ar a téal am farste níorbh farste ché go blian ó hin ghlach sé James líana de chrúnihead a réamhóbar agus mar sin de a thoseacht agus tíra thosaí daoine a dheanú thosaí daoine a tógáil. Cheannaí siad get a talún fu siad éasach fáinne sin agus thosaí daoine a dheanú. Nis gamar ó dé gur thóg siad sin agus gur óhan gathachas fiche an agus nach ró cheannach aige sin acha sin bhfuil sílim go mbeadh gur rudíontach a bheith an gur ach ní amhlaí atá go leithreach bon bhí cheannach olmhór ag bóthar seoid ar a mhórphobal thart. Go dtíon point sin is go bhfuil beidir ceiricéad hálach a níorbh farste agus arcam na statistici sin na tógáil páise le Gaeilge bhí seachtar acu níé céigetí go bhfuil tuamas beidir 5,000 fáistí fólam tríomh na Gaeilge níorbh farste agus go bhfuil beidir 4,000 duna buintí sé na Gaeilge mar fríomh hanga a níorbh farste. Nis mar léon tú an nóir agus mar arcantú ar níana agus mar lón tú leis na daoine is léir gur ó cheannach ag a bóthar seoid ar bóthar seoid ar iarbh farste ar fad agus gur thosaí siad ábhuachan táranta na Gaeilge a níorbh farste. Ar náith taobhistí a bóthar seoid ábhuachan amlan a bhí a gceist, chuir siad ábhuachan na Gaeilge i gcrích taobhistí de cheantar an bhog. Ach ní bháin sin ach bhí cheannach aige sin ar na séchondaí ar fad maidir le Gaelscoileacht agus maidir le cheantar cosú le cáin tochar in eisceir ghuiire i bógúhan ceanmhíam na Gaeilge de agus tá teach eile níorbh farste chu a gas uachta clúnaí agus léchra lach luí an cuman pelle buinte leis. Tá de daoine seo Harbesáasta ra gur ó anna cheannach ag a bóthar seoid orthú. Ceantar eile ar náithe tá cosú le bóthar seoid agus a déide go deal leis dar lomsa na ardbara. Dlú ceangail idir ardbara agus bóthar seoid chomáid. Ardbara tá sé sin loníthe go fáil go dtí an látá nniu an Lán Maiar, níor scríbhú focail faoi ardbara bhríú agus tá mis Harbesáasta go sin an scéil sin éitse. Is mar dúirt ma déide go geal le ardbara mar tá sé an thug daoine go páistí le Gaeilge an thug sé charmant an Gaeilge ach beidir nach raibh cheannach aige mar a bhíú ag bóthar seoid. Agus beidir uaireanta léirm le daoine agus bhíonn siad an tógadh le bheith ferste trí chéile agus mar bhfuil má aon na géiste agus mar bhfuil cuairt tucha acu ar an ggóiltar lena níor bheith ferste agus ceathrún na Gaeltachta mar thugann siad arú mar bhí sa margaíochta agus ó thaobh gach aon rud a bhíonn sa siúlán tá sé an spreagúil a bheán agus is fiúd mór do gine bheán ach beidir nach me is go cáhfuil bóthar seoid bhaid sin ach is léir raibh tunnach mór ag ar lán bhfuil éagsúla ach an sin ardbara is taobh a chachar chuircií atá sé sin ba? In Lán Maiar an Gaeil Choiste an Lán Maiar. Sé is cul de sac é tá sé cinál man achmach a go le bóthar seoid.
Agus bhfuil mar a luúte an cultúrán agus mar sin de agus lorm sa golóir faoi cuman clonard cuman Síolta agus an seannach a bhí agus sin ar bhór seoid agus mar sin de agus an ideolaíochta teige. Ní bhfuil an áitiil bí gur bhfuil cuasaí fodafa níor bhfuil farste nó mar sin ní mar sin a taimse ach nuair thosaí me siad lór bhí me sé géirí bheith charbheith neodrach agus charbheith fuórchúiseach. Agus an sin de rimmer a land me ra hiig me si no hui me haar voor leis an neodrach seo mar hosi dini ar rálam no rotar of special to go ra in yearbal farstje mar sin lorm sa sin leis an culturland kegró anna win si sein agus dini eile ó seo le bon na culturland neel an culturland an ekke le bohar seoi tá sé hart fe ravíler hiú mar tá bohar seoi huas rimmel wall anders sein agus léon anad acu agus mar sin agus hart fe míler hiúil an culturland tá common clunard tá an culturland bunithe a geantar a hugtar a niséir an charú géaltachta níor isrí me sin charú géaltachta srod margaíachta bhí a gceistan sin mar sin níor winse leis an cinál dul an cinnar a chu héimle margaíocht tá sé spéisiúil tá an chóirthaíocht ar beidir chuige ó seaca siopa agus phob agus agriocht éagsúla go dáhangach ar laiad tá an bhaige anna eálacha agus cínte is sa cultúr go sí le flos go mór ach bhí tú caiinte sin faoi chuman clún áard agus as na tóirní ile a raibh mé istigán tú sa tír deing gur bé cuman clún áard an áit is gailí a raibh mé istigán agus bhí stige ceolchar amán agus ní chluisfá ní chluisfá focail béirlas ná sin agus bhí is an tóca leis. Ach sílim ghfuil rud éigen speisialta étarlú iníor bheith ferste agus is fiúsáis spreige áil an na daoine sin cínte. Tá rud amháin sa spéidir tá tóirú leis na Gaeil Óga inis agus tá beidir 10 nó 1 bliain déag ar an bhód inis agus tá roinnt denna bunathirí inis ag filleadh ar an glob den na báistí hain tá grúpa tistí agus leanaí á nagrú going agus a lehéid sin. Ach cadíad na céad céim tá beag an í neodrach ar d'irtí sa leir seo. Cadíad na céad céimena gur chóir de aon phobal mas meaning phobal ceart a thógáil cad is cóir de dhaoine a dhéanamh cadíad na sprochanna cén sais físe is ceart a bheith ag dhaoine. Well tá beag an tá neodrach ar bhla tá mar fuórchúiseach agus mar níú me sé gurí bolscrocht a scríú agus ar bhla níl si den nádar agam sa cinál is maile manana leis scríú is maile ní mailam sa cinál tuairmíocht lán a scríú beidir go sin deanta agam san náí thuí hart. So I ghlach me se scéal an Gaeil Óga agus scríb me se an scéal sin chomáid agus a beidirlam mar ghlach me se níomhhain gur se har be spragúil ach gur fíor dulhan cin a dhéanú ó hiúan na Gaeilge de an agus cé nach rú drúphobal agus tá caifa drúphobal cad is céile drúphobal well céan drúphobal go siimplí daoine ina gcónaí in eice le chéile. So when we're at time kind of glue football, time kind of to Mahorsney and shot Arkansas Mahorsney and we and shot agus Lauren and coaches Moaco Barla Gaprewa agus Polish or Noike. So shin mar agus bagan in Spanish agus marsinde few and sna crick tap Poland agus Spain yo agus marsinde. Insin Íar nua éiseachas mas maila te daoine a garcar phobal ar bhealach ní scapaí. Bulan muidú sé just knockal pobl mar pobl soccer, pobl éireach, pobl de gachanal sais. Agus in amantí ceistí an Gaeilgeoirí go minic, well tá pobl na Gaeilge an mar rud chebi, beidir nach bhfuil ga an de lonnaíocht agus de glú phobal agus mar sinde. Agus lóram faoi sin in san lór. Ní bheith sachan ggólaithe ar í an nocil le pobl na Gaeilge ar an áhar sin. Fáige me sin ach ar nóiche te se har a bheith deachar dlú phobal a bhhaú nó lonnaíocht a bhhaú nó scéim a bhhaú nó mar sinde. So mar sin deanan daoine iireacht
phobail a bhhainú mas maileat a tá thugar don cheannach sin agus is féidir agus mhí meise a garcar na Gaeil Óga gur iirecht an phobail ach phobail a chruthú bunaithe ar chumanú chlás Gaeil agus hí meise okay is rudí iontacha seo agus níor bhain gur rudí iontacha seo ach hanig daoine iontacha le chéile agus daoine sprágúil agus daoine cliste ar ó féiseach go agus lorm sa glór faoi íse bheith agad agus céthú riachtanachas atá sé chun féise bheith agad am na rudí seo agus sílam bhfuil echt deanta ag na Gaeil Óga an rud a dearthaim ná níl sé dá deanta Gaeil scoil a bhhainú. Níl sé dá deanta tá sé deacair ach níl sé dá deanta. Níl sé dá deanta scéimtíochta a dhéanamh. Tá sé deacair ach níl sé dá deanta. Mar a deir Seamus McShane, Janan beirleoirí é gach lá den teachtain. Agus ní hílemuid go rud mór sin. Arca amachar an inneog. Mar thráidhhaile héin. Níos ráidhhaile a héilú ach commuter táin atá. Tá na tuí táirní a fáú ach tá na estáit sa gcónaí. Agus ní smuoineann duine bí sin go moralta gur rud mí cheartatá. Fiús na Gaeltachtaí Janan tá estáit hiíochta a thugáil de bheirleoirí ag grílar na Gaeltachtaí agus muidirine chaint. Ní smuoineann duine bí gur trach rud é. nó nach féidir é. Mar sin is féidir scéimtíocht. Maidir le ionad cosúil leis an cultarlán. Rudí iontacha atá sa cultarlán. Ceann brach Gaeltacht ach cloiseann beirleoirí an teanga Lord agus dúirt Martin O'Kane gur riachtanach é sin chun go leortha daoine agus go bhfulamúid daoine an Gaeilge. Cloiseann daoine é Lord mar tá beirle Lord sa cultarlán go cinnte agus tá teangacha eile Lord sa cultarlán ach tá Gaeilge an a gcónaí. So is féidir anad a bhhain. Tá go leorach ó thuair ar náithe tá fuinse airigid ar le an fan a thaine sin ó thuair. Marialtar an flitteocht. Agus cuman cosúil le cuman chlunáard. Cosúil leis na Gaeil Óga cuman spás nó charman a dear agus deir daoine go bí rud atá dhéanamh an seo. Péal, ó, fichiil, gceanamaid trí bhain na Gaeilge. Níl sé dá dheanta a lehéid a bhhainú tá sé dógainn ar fud na tíre agus fuintí fástaíochta a rist rudthart a deachar a dhéanamh. Ach níl sé dá dheanta cólach trí bhain na Gaeilge bheith an. Tá go leor an ó hiú cuasaí televíse agus na main agus Gaeil cultúr agus mar sin is féidir fuinte fástaíochta a bhhainú trí bhain na Gaeilge. Cén fá a híann muid mar sin go bhfuil sé dá dheanta iad le dhéanamh san áit céarna. Mar dhéanamh tú iad san áit céarna, ní abhaoich an torranta tá gceist, tá sé deanta agat. Agus mar dúirt Seamus McShane an rud a deir an fear siniciúil ná go chuid acu sin níos dúláí ná chéile. Tá ach ar bhela sílam go bhfuil colaniu deanta ar fiú aigne an Gaeilge is láidre. Agus bhuaim sé seo fiú caiinte daoine ins na hinse go an an níor an Alban. Deir sé bhfuil tiag na beirleoirí isteach agus tasníonn siad gróilachtaí agus imíonn daoine agus againe go glas acu na go Londain. Tá rud ag an sílan Virginia nach bhfuil fintriacht againn agus sílam go bhfuil sé cruthí gur féidir linn rudí dhéanamh. Cínta go bhfuil scianna scianna nachhfuil againn. Ach, yeah, tá sé cinecúil, tá sé dúchlanach ach an rud a tá sé nachhfuil sé an deanta agus beidir nach naróí le daoine gach rud a dhéanamh. Ach beidir gur naróí siad gur naróí lá chun cuaig rud a dhéanamh ach chun trí rud acu sinna dhéanamh na gá rud nó ceithre rud acu sinna dhéanamh agus mar sin de. Ach seans go bhfuil muid thar bheith cruaí ar in hain, mar seans go bhfuil abhaoich an Gaeilge ar bon againn, mar tá muid ró hinnicúil beidir ar níor éirí leis. I mean, ghlach sé cead bliana ar an bheir le teachtó fad a seálinn. Ach tá géirí an Gaeilge abhaoich an go homlan taobh siad a fiche bliana de bliana. Ní sé sin gáil tarlú. So beidir go bhfuil rudí dearfacha a tarlú agus tá muid dáilde sin mar tá muid gafa leis an díoscúrsa seo go bhfuil an Gaeilge fáil bháis agus lorm faoi sin sa leor. Ach chun cinál teasú siar ón tebiacht seo
tá sé Jackar. Ach, aber gamarod ag go park bhuan ag na Gaeil Óga, agus glacham gur dúflan allmhór é sin na mala. Glacham é sin gan. Ach, gamarod gur éirí leis na Gaeil Óga sin a dhéanamh. Agus, mar chudste sin gur club Síolta an sin ina ró lábh ar fad é lábh an uachtar ag an Ghaeilge, agus beidir anad éideachais. Agus beidir rud ag an costal le Gaelculture nó le éideas Gael mar sin. Beidir anad éideachas nó, agus beidir gur cólacht an, agus beidir gur Gael scolar le an, agus beidir fiú gur sciamtííocht an. Sé níos tá an tí bhtíide sin gamarad ag gur éirí le daoine sin a dhéanamh. Ní hé go mé afhuichan ar bon, be afhuichan chutha i gríich tí bhtíide de cean de teoranta. Mar sin ceiste tugam sa leabhar, mar a bhfuil tú i géirí sin a dhéanamh, mar a bhfuil muid i géirí sin a dhéanamh, mar a bhfuil muid i géirí pobail a bhhainú. Cad sa deabhla tá ar bon againn, agus sin ceanna na cisní a tugam sa go fáil ó chruithní me leabhar, mar tuigim inis go bhfuil fís agam sa beidir agus ag daoine eile, ach hí me sé síos agus rinne me bhachnú orthú sin agus siúil meis na sléibte ag déanam me bhachnú seo, ach go leor daoine beidir nach nearna siad amachnúh go hámlan ar a cheis seo. So mar sin sílim gur cheart go mé fís ag na Gaeil Óga fís ar le, agus tá sugan gur bhfuil fís ar le ach fís stocha tíomh muid an fearc pelle ach cé go bhfuil sé sin riochta nach chomáid. Agus sílim gur bhéh sin an rud. Begar mamáíocht agus commógaíocht a luúa nó maróig na hamána agus na commóga. Oh, well, just gan doubt agus tá agam bhfuil sin tebí, but sílim fís, beidir na munhí an éisiamach a híche, ach sílim gur cheart mé fís allmhór eistí nach an agus a bheith gobar is a tro sin. Sin man smuoineam hín. Well, sílim sa leabhar Síolta le Ciarán Dunbar go bhfuil sé seo déanta agat cinál go bhfuil samplaí agus soléadaí iontacha de grúpaí agus de dhaoine a rinne rudaí anmhaith agus tá sé anseo sa leabhar cé go dóchas agus tá sé spreagúil. Léirítear an freisin an tlí go mbíonn grúpa amháin ag spreag a chéile. Fiú go minic bíonn siad rá fuair spreag an dram seo a dhéanamh agus fuair spreag an dram siúd a lehéadí dhéanamh. Agus cinál go gohíonn sé go mbíonn sais eascothú agus tuile spreaga an, agus tá cínte go nnéannig an leabhar seo tuile dramana spreaga, mar caiithú bheith ar an ólas bhí gramana eile le spreaga áilhaithe agus tá rainn dramana istigh an nárthúla mar aon trocht orthu chana. Ach gur míle mágad Ciarán tá sulúm go nár go geall leis an leabhar agus leis an bhís agus leis an blé atá a chorthú agad timpeall ar freisin. Gur míle mágad Óin, gur míle mágad. So